Nha fan. I N sa ta ben fala ku nhos ma N ben li na nha subrinhu ki N ben atxa-l. N atxa un minina ki txoma Vaneza, N sa ta kexa-l nha vidu di nha situason di nha vidu, anton mi ki pidi-l, N pidi-l pa e fose-m un vidiu pa N odja si N ta atxa un kalker kusa. N ben pidi-l pa e djuda-m. É mi ki pidi-l, é ka el ki ba fase-m. É mi ki pidi-l pa e fase-m pamodi N atxa-l li na kasa nha subrinhu seta ku el, e kontenti ku mi. Mi ki pidi-l un favor pa e fase-m un vídiu. Já sta! N ka pode más. Tudu nha amigus i nhos sta dretu? Ya. Nhos ka sa ta odja dona Paula na vídiu más. Dja N ten ki ta fase nhos konprende pamodi ki N ka sta na vídiu. Klaru, N sa, N ka sa ta fase vídiu más pamodi prubléma kamizóla ki ta fazedu. Mi N ka ta oia, N ka sabe kantu. Ami un kamizóla si N ta faze mi ku Viani, N ten ki sabe si é 5 ô 10 ô 30. É pa e fla-m pamodi ma mi ku el é sima mudjer ku maridu, pamodi é un trabadju ki nu ta faze finu. Mi N ka sa ta oia nada, N ka ta fase ninhun vídiu más. N ka ta da pa N fase vídiu. Nha kamizola, palomenu nha rostu ki sta, palomenu e da-m algun kusa, o e ta entra akordu, mi N ka ten skola, mas N ta po na kabesa, e ka algen ki sa ta po-m na fase kusa, mi dja N odja ma ke kamizola e ten ki po na monti, pa e fla na Paula, oxi N bende 5 o N bende 10, Si ku é poku, mi sabe el ki ta kuza ki é trabadju el ta faze, mas e ten ki mostra-m kunhisimentu pamodi mi ku el é sima mudjer ku maridu. Pamo munti algen ta fla ma nos é mudjer ku maridu pamo nu ta fase un vidu finu i nu ta po mo, nu ta faze, mas N ka sa toia nada di kamizola, é pur isu ki N sa ta fala, N ka ta fase nun vidu mas, N ka ta fase tudu nha klienti ki N ten. N fika nhos obrigadu, N sa ta fala pa nhos obi ma N ka sa ta fase nun vídiu. N ka pode más ki si pa N fase. N ka pode más. Já sta, N ka pode más. Fla-m. I kamizola, gósi é ka kamizola, kamizola dja N fala. Ami, nu ta fase nos trabadju, mi ku Viani, e ka ta kre nen pa limia asuntu di dinheru. E ta fla ma e ka ganha, mas N kontina ku vídiu, nu dia nu ta fase no vídiu, mi gua N ta fla-l pe ka fla ma dja N ganha pamodi ma mundu sta ravoltadu di mi ki dona Paula ka ganha nada, N sta prigu na N prigu bandidu mata-m, es ta fla ma N tene dinheru, N ta fla ma mi N ka kamion, ma mi N ka tene dinheru, es ta fla ma mi sta karegadu, N ta fla ma N ka tene dinheru, nha fan ami. N ka sta fase vídiu más gósi nhos ta para grasa go N até fase nha kamizola si N sta merecedu N ta atxa un janta N ta atxa un janta pamodi mi N ka pode más dja N sta prulema pra tudu algen obrigadu N ka pode más dja N sta.